Hey guys, happy Thingyan, happy new year. So I know that Thingyan is one of the most important holidays for Myanmar and possibly Southeast Asia. Thingyan marks the new year, no? So ဒီမြန်မာပြည်မှာတော့အားလုံးသိတယ် Thingyan ကအရေးကြီးဆုံး one of the most အရေးကြီးဆုံးအားလပ်ရက်နေ့ no? So it's a celebrated holiday because we are celebrating the new year. နှစ်သစ်ကိုကျင်းပနေတာ no? So usually I know that we've been partying a lot for Thingyan for the new year, and this year it might be a little bit different. So I wanted to remind us all that New Year is about the cleansing of old tragedies, of old trauma, and thinking about the new and beautiful things coming your way. Not to be grateful, Jesu Dayame, for whatever small things that we may have. Myanmar Thingyan, also known as the Water Festival, is one of the most important festivals in Myanmar. It is celebrated annually in mid-April and lasts for 4 to 5 days. The festival marks the beginning of the Myanmar New Year, and people use the holiday as an opportunity to visit temples and pagodas, offer prayers, and make merits. It's to do good deeds. Make merit, make or do good deeds. Thingyan ပွဲတော်လို့လူသိများတဲ့မြန်မာရိုးရာသင်္ကြန်ကမြန်မာနိုင်ငံမှာအရေးပါဆုံးပွဲတော်ဖြစ်ပါတယ်။မြန်မာရိုးရာသင်္ကြန်ကိုဧပြီလလယ်မှာကျင်းပကြပြီး4ရက်5ရက်ထိကြာမြင့်ပါတယ်။သင်္ကြန်ကမြန်မာနှစ်သစ်ကူရဲ့အစလို့သတ်မှတ်ကြပြီးဒီအားလပ်ရက်မှာလူအများကဖျားเจ้าကံများကိုသွားရောက်ခြင်းဆုတောင်းပူဇော်ခြင်းကုသိုလ်ပြုခြင်းများပြုလုပ်ကြပါတယ် Most important အရေးပါဆုံး important အရေးကြီးတယ် Most important အရေးပါဆုံး Most important ကျင်းပတယ် to celebrate ကျင်းပတယ် to celebrate အားလပ်ရက် holidayအားလပ်ရက် holiday ဆုတောင်းတယ်ဆုတောင်းတယ်ဖျားရှိခိုးတယ်ဆုတောင်းတယ် to pray to pray So for New Year's, for Thingyan, people splash water on each other. It's a way of cleansing the old sins. It's a way of cleansing the old dirt. No, Makaune hadio yene tan shin like that. No, yene piet like that kaja. Neneli tan shin water. No, so it's a way to cleanse ourselves. That's what Thingyan is. I hope you're cleansing yourself with new hope and dreams. During Thingyan, people splash water on each other as they believe it is a way of washing away the old year's sins and starting fresh, starting anew. They also offer free traditional food, make donation to the monks, and participate in religious cleansing ceremonies. Thingyan Kala ma Myanmarလူမျိုးများကအချင်းချင်းရေပတ်ကြပြီးရေပတ်ခြင်းကနှစ်ဟောင်းကအညစ်အကြေးများအပြစ်များကိုတန်ရှင်းစေကအသက်တဖန်ပြန်လဲစတင်တဲ့နီလန်းလို့ယုံကြည်ထားကြပါတယ်။ဒါအဖြစ်ရိုးရာအစားအစာမုံများကိုကျွေးမွေးအခမ်းကြခြင်းယဟန်တန်ဃာများကိုလှူဒန်းခြင်းဖျားရည်တပ်ပယ်ခြင်းများလဲပြုလုပ်ကြပါတယ် Splash water on each other အချင်းချင်းရေပတ်တယ် Splash water ပတ်တာ splash ရေ water ရေပတ်တယ် to splash water အချင်းချင်း each other ယုံကြည်တယ် to believe ယုံကြည်တယ်
to believe. We believe that next year is going to be a good year. We have hope. We have dreams that next year it'll be great. 用记得, we believe it. 用记得. So during Thingyan, I heard that many people go to the pagodas. They go and pray. No, straight to go pagoda, suit down, piashikoda. And that's a wonderful way to celebrate Thingyan too. For Myanmar people, Thingyan is not just a festival. It symbolizes celebration, reflection, and starting fresh. မြန်မာလူမျိုးများအတွက်သင်္ကြန်ပွဲတော်ကပွဲတော်တစ်ခုသာမဟုတ်ပဲနှစ်သစ်ကိုဂုဏ်ပြုခြင်းကိုပြန်လဲသုံးသပ်ခြင်းနဲ့အသစ်တစ်ဖန်စတင်ခြင်းတို့ကိုလည်းကိုစားပြုတဲ့ပြဂုဏ်တစ်ခုလည်းဖြစ်ပါတယ်